Karbi Anglong Rong Asar Amei atum seke kachipipon. Duar Amla Karbi Anglong Rong Asar Amei atum ahin pen patirpi ponsi arnisi apharman rong asar an seke mate training ajai mek Phre niphai 22 arni Nijang Karbi Anglong lakhai isi Duar Amla constituency kaparlo Vothatlangso Serdihun Aklam KCS Complex asai hem along paman pon. Labangso ajai mek along akehai Men Ingti ahin pen mei chepahemphu pon pen mei pangcheng ponsi Karbi Anglong rong asar atum kosonsi kachari kachalom pon nangjima lapen rong along kachingsai kachingvai pon nangjima aphuthak chethan pon. Duar Amla Karbi Anglong Rong Asar Amei seke kachipi pon amei along kachetongdun Dhonison Lekthe, Bileham Teron, Miki Teron lapen rong asar do-an atum chetongdun rinti. Numol Sing Senar Duar Amla Karbi Anglong Rong Asar Amei kongchunbang ahin pen mei kachoro alamthe than pachini ponsi ingsamjin pen pachun ponlo. Vothatlangso pen Sukur Sing Hanse, Hamren Abirta. Neli men ke Sar Dhonsing Teron, neli la West Karbi Anglong mate Nijang Karbi Anglong along amei pu lo. Lasi pini nelitum arni dinglen pen kabor-i la Duar Amla havar along rong asar atum atok ano arong asar atum kethekthe kerere do-olang. Aron atang akitap abangke ilitum council mate la district council mate district council court ahin pen ilitum aron lang bonai pi-et pensi ilitum kachinghon nei a CEM Doctor Tuliram Ronghang bor-ilo lapen kedo-an kave-an la Karbi Anglong arlo atok ano arong asar aphan Assam Gazette kepass tang ateng pen appointment letter mate appointment certificate alangli la council ahin pen ron-iklo. Lasi halaso keron aphuthak ilitum lo kethekthe arong asar atumsi achitim seselang. Lasi ladak abangke hala ilitum akitap hodai kok pen ke kaporhiji pu abang kachini sungkrungji lasi nelitum la District Judicial Court ahin pen judge atum ilitum along pini Dhonison Lekthe kehai pen alangli Ri Sangho, alanglitum ke Additional Chief Judge lo District Council Court along. Lasi ilitum rong asar abangke Village Court pulo, lapen angbong abang Subordinate Court pulo, lapen angsongsi abangke District Council Court. Lasi laso alam aphuthak ilitum la kethekthe kerere arong asar atum mate rong asar atum thekser atum pusitame akahelo helo porhi dam damjuipo, non hem chevangpo, bisar kedar aron kachinine atum dopik. Lasi non ilitum District Council Judge atum pen ilitum aphan seke nangkipi, mate ladak ilitum aphan training nangkipi, labangke ilitum kethekthe ason an kachini thipji aphan. Lapen ilitum aron atang nangta kachini nangji dopik lang, bisar kedar aron ta kachinine dolang, lapen longle phelang ajakong ta kosonsi ilitum rong asar atum ajakong kachipi nangji ma lahai ta ilitum thekthedelang. Lasi laso kepethek pame aphansi pini ladak Duar Amla havar along Karbi Anglong Rong Asar Amei pen patirpisi ladak President Secretary akehai Men Ingti lapen ke Numol Sing Senar alanglitum dak bor-i ponlo, lapen advisor akehai atum ta ladak cherap chetodunlo. Lasi pini laso aseke abang dak mate training abang nelitum West Karbi Anglong along laso training biponbomlo. Kaprek kaprek constituency along ta ilitum dambomlo, biponbomlo, lapen non lethot ta ladak jongsi ilitum along nangchetongdunde arong asar dolang, dhorlok Chinthong, Amri, Socheng, lapen Hamren, Kopili, Amreng lahai atum dolang. Haladak ta nelitum la Amreng ahavar along ta mesen pen la non ason ilitum a district judge atum aphan ponsi haladak rong asar atok ano kedo arong asar hadak ta dopik, halatum lo kethekthe arong asar ta dopik lang, halatum aphan seke mate vai dak pen laso training ipi dai aphan ilitum Nijang Karbi Anglong arong asar atum pen ta chesiklo, lapen Central Committee rong asar atum pen ta laso training ipi ponji aphan ilitum chesik pon. Pini armu aphai abang ansi chetong. Pini armu aphai abang ladak rong asar atum, dak Duar Amla det abang 250 rong asar do, lapen la Rongkhang Kedai lapu, dak Langpi Parai lapen lapu Yenthong Ariri lapu adung arai la Duar Amla Kedai Kedai arong asar inut banghini atum dak nangchetong do. Seke kachipi pon along neli ning ingsamponpiklo, athema klardak klarsten pen nelitum rong asar aphan pachinilo. Lasi neli Duar Amla penang rong asar aphan neli pini kapachiniji kangtung do, athema adhok rong asar atum mane Dol Dancing Theatre, mane Putul Nas Theatre asonsi kekan unthap do, lasi alanglitum kan unthapthe pen Duar Amla rong asar atum aphan pamanghu, pamangram alam thangtap nanglo. Lasi ahokpet atovar la Karbi Anglong rong asar amei alongsi do pen mo ephrang kathang atovar theklongvekpo pusi neli ladak pen than pachinilo. Lasi neli halahai rong asar ai susong amen ta pupelo, arong asar atum amen ta pupelo, sema alanglitum abang jasemetpet la Dol Dancing Theatre alongsi acting nure. Laso acting abang alang chi-o pen ahokpet atovar kangji aphan neli la Duar Amla Karbi Anglong rong asar amei pen kongchunbang pen alanglitum aphan than pachinilo, lapen kejutsi choningri ta choningrilo. Kardom, pini nangtum dak media korte atum dak netum Karbi Anglong rong asar amei pen patirpi ponsi dak Hamren District Committee ke Council Ronghang pen ri sangho dak iki sangho ke hai patirpi pini kechengsi pini ningkan bangso rong asar atum aphan seke pipon labangke pini itum customary mane methang ajutang jubat kangsai bisar kindar labangso mention kami neli la tura sangho than ponlo je laso kachinine pen kam kethek labangso chinidak vaidak pen rong asar atum thekpon nai pu labangso kamatha ponsi pini labangso training program ke pado ponlo. Ladak pini itum Karbi det kali, dak Karbi Anglong Sixth Schedule aso an abangke pini Inglong aso akhei an abangke dak Karbi Anglong do abangke rong asar do-an ta iklai vet tu pensi bisar kedar ke bang council pen tame hukum angthulo, Assam Gazette pen tame tuan hukum pilo je aphrang ateng nangtum methang Indian Constitution ketok pon ateng pen 1954 labangso a-rule ateng pen nangtum bisar chengpon me ba bisar dobon me pu labangso ajakong pen pini non abangke halaso aphrang abangke nelitum aphan tokdak pen alo ave ta methang jongjung methang customary hoi pensi bisar kedar vangpon bom samkun kedo sitame non abangke pini nelitum kachinghon Doctor Tuliram Ronghang pen alang team Karbi Anglong pen dak Karbi Anglong ketok kelang thek muchot atum labangso nangsekepi labangso akitap nangkeselampi pini labangso Doctor Tuliram Ronghang kepaduk ajoine pen labangso Karbi Anglong bisar kedar ke monit akai along dun-angkok apot labangso nangpathirpi apot alangliphan nelitum Karbi Anglong rong asar amei pen suri suri kachoro pon ning angsam do. Lasi labangso nangkepipon nangpaklangpon ateng pen labangso kitap along council pen ba customary ketok ko-an ma labangso atengsi nelitum rong asar sitame bisar kedar pon cheji lapen labangso kitap pen abahire abangke nelitum bisar pon thekthe daksi angton ha kechem kejut keme kechok an tame daksi do-etlo. Laso ateng pensi nelitum bisar kedar ta doponji pusi labangso nelitum labangso kitap paklang puvoiphit sitame pini rong asar atum ke akitap theklongle dolang lapen kangsai ning aron kachini dolang. Lasi labangso aron tin rong asar sitame kethek-etji aphansi pini nelitum pini pen ke training pion chengponlo lapen ahavar tin sitame nelitum bipon-etji aphansi nelitum kachesik pon do. Lasi pini dak Duar Amla havar pen bi chengponlo. Lahenlo nelitum kemang abangke. Penang an arat atum abangke la rong asar atum aphan parjuje pini aso asar case tame police case si pidak titi. Rong asar atum kangsai dunji ajakong de titi lasi. Arat atum aphan nanghin pen titi. Labangke ahoklo nelitum tame pini District Council ba Assam ke Governor pen tuan hukum itu ke abangke lapulo. Je pini an ladak nelitum along labangso training kitap labangke dak apa isi kanun mane aron pulo. Labangso aron along ke itum Karbi aphan ba Sixth Schedule aphan nangkepitang ketoktang do. Labangso along tame paklang pondak do. Je nelitum rong asar atum kabisar nangji ajakong ko-an do ma ave ma ladaksi thandaklo. Lasi dak abangke itum kabisar dam abangke dak hini do. Isi abangke thetan abisar lapen bihek abisar. Lake isi abangke criminal pulo, ba isi abangke civil. Abang civil abangke lahenlo je rong arlo aso asa abisar kedar abang mate rong asar chephai ponpo, labangke kanghu kanghi ba jape jahoi chedai alam ke ba bi chanong kanghu alam ke, jo lahai abangke itum rong asar si bisar pon ajakong dak tokdak dolo, laso ateng si bisar pon on choji. Lapen criminal abostu, monit apran che-endet, komane hili rong arlo dokok, ba konane cholang rendet, lahai abangke lake inut amonit labangke jail damvek nangji, patek damvek nangji apot, labangke nelitum labangke law aron abangke labangke India aso ke la Indian Constitution an abangke lake isivet lo. Lasi hala abangke nelitum chiyok dam un-e, hala abangke civil national abang kibang abangke nelitum order mane, methang non abangke methang jongjung tribal nelitum methang customary aso aron ateng si order un dong choti. Laso ateng si non nelitum practice bong chot. Akaprek aron abangke nelitum ta jongsi un-e pulote nelitum tame rong asar tame akaprek angdeng abangke nelitum ta akaprek law and order pen tame labang kusor pen nangkokji.